Цхьана суткехь 21 стаг лаьцна. Хьалха ваьлларг мила ву, Мускиев ву. ХӀун дан бохкуш бу уьш? Дера бу дона, нах байа бохкуш. Аша хьан хӀума даьлла? Ас тахана кхидӀа дона замглавы района хӀоттийна, силовом блокера. Том шу юьрта охьайохьуш шу дона, ялхой махке дац. Шуьга шу дӀадовза цой-цой дона. Надо навести порядок в селе, в первую очередь. Избавляться надо от чертей, пособников. Пусть они сами наведут порядок. Шу идеологический, да, идейно арадала накъостий ду шу? Да. Ахча юьртахь порядок еза. Тахана кхин эхь ца хеташ дона, Мускиев шайн юьртахь бехаш вай паргӀат. Уьш нах ойла бабаш бу, юьрт ара яра, Делан неӀалт хуьлда шуна де. Аша тхан юьртахь мел верг вийчи, тхо хьакъ йинера. ХӀинца хӀун ца доьчу? Ламаз ца доьчу, Къуръан ца Ӏамадоьчу, дин ца леладоьчу, маршо яц вайна. Мичахь дара шу цой-цой ойла дона? Чу лелаш нах дӀабуьгучу хенахь, дойту дагӀа меттигаш хӀун дара вай? Юха иза еза вайн. Тхо паргӀат яьхна юьрт хьо. Хьан да хӀунда ца дехна? Значит, что-то не хватает. Не хватает жёсткости, да, стол. В отношении террористической направленности. Всё, церемониться не будем. Идеологически, да, настроен. Вот, нет, паргӀат яц араваьлла. И боьхуш, дуьхьал ваьлла, вот, вай уьш вац. Ша реза волчо хӀинца рапорт яздеш. Ша реза волчо дона, дийнахь бусар ахьийга.